Un saludo muy especial para Charlie Madison y a todos los que hacen parte del Premio Mi Guitarra, de parte de Daniel Trueno. Estoy sirviendo a la patria dentro del Ejército Nacional. Espero salir muy pronto y seguir haciendo música y seguir transmitiéndole mucha alegría a la gente. De parte de Daniel Trueno, Charlie Madison, gracias por el apoyo a todos los artistas. De verdad, mucha humildad. Gracias. Y esto es así, una locura sin cura. Cuando te abrazo, vaya que sabrosura. Tenerte en mis brazos, baby, es una dulzura. Mi vida es tuya, que el amor fluya, ya. Bendiciones a todos, mi gente.